Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo kupatsirani ndine Eric Nsikiti. Kwa poyamba nayi mitu yake. Ofisi ya Ombudsman yapeza Peter Mutharika olakwa posankha Collins Magalasi kukhala mkulu wa bungwe la MERA. MHRC yadzudzula mchitidwe wa ziwawa pamene Amalawi akonzekera chisankho cha chibwereza cha aphungu. Mu nkhani zina mabungwe awapempha kuti athandize kutukula chuma cha dziko lino. Ndi izi ndi zina zambiri tiyeni tikhale limodzi. Munkhani yathu yoyamba madzulo ano, ofisi ya Ombudsman yati mtsogoleri wakale wa dziko lino Peter Mutharika analakwitsa posankha Collins Magalasi kukhala mkulu wa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority mchaka cha 2017 malingana ndi zotsatira za kafukufuku yemwe ofisi yatulutsa. Maboard member akale a bungweli analakwitsanso povomereza kulemba ntchito anthu ena ku bungweli. Rebecca Chincheka walemba ripoti limene akuwerenga ndi Audrey Kapalamula. Mkulu womva madandaulo a anthu anati Magalasi adawasankha pa udindowu pomwe udindowu adali asadaulengeze pofuna kupereka mpata kwa anthu amene ali ndi kuthekera kupikisana nawo pa udindo wa mkulu wa bungweli, zomwe ndizosemphana ndi malamulo oyendetsera bungweli. Mu ripoti ili mkulu womva madandaulo a anthu Martha Chizuma ati kusankhidwa kwa Magalasi ndi mtsogoleri wa dziko lino kunali kusemphana ndi malamulo oyendetsera bungweli ndipo kunali kolakwika. Achizuma alamula bungwe la MERA kuti likuyenera kugamula kuti udindo wa Magalasi panalibepo ndipo bungweli silikuyenera kuwalipira chilichonse pakutha pa mgwirizano wawo wa ntchitoyi, ndipo ngati izi zidachitika kale Magalasi akuyenera kubweza ndalamazi. Munthu aliyense amene ali pa udindo ngati wa CEO olo tingoti institution ya MERA samayenera kupanga base ma decision yawo kuyuza email imeneyo. Koma chifukwa chimene chimumuna kuti aiwenani Godfrey Chilenga akhoza kupezeka kuti aluza ntchito chifukwa tapanga direct kuti amupatse munthu oyambirirayo aone kuti ma reference ake abwino oyenera ndati andi akavomeza kuti afuna ntchito akhoza kupeza kuti watenga ntchito imeneyi. Then what happens to Godfrey Chilenga? Akhoza kupeza kuti wataya ntchito akutaya live lifudo yake. Ndikamena kuti ma decisions ameti amapanga affect anthu eni. Example yake ndi imene. Oyimira wapampando wa board ya MERA Phyllis Manguluti ati board yatsopanoyi iwunikira za ripoti ili ndipo idzaperekanso ripoti ku ofesi ya mkulu womva za madandaulo a anthuwa. Ripoti ili ndi limene timalidikirira ife board yathu inakhazikitsidwa ndipo tinayamba kugwira ntchito mu December 2020. Monga maonera mu ripoti mu zambiri zinachitika ife tisanabwere, koma chifukwa tinali ripoti loti timalimbekezera chikhulupiriro chathu nchonera kuti zomwe zalembedwa mu ripoti izi tionetsesa kuti tazika m'malo, komanso zomwe tikuyenera kupereka feedback tipanganso monga mmene atipemphera kuti tichitire. Chilimbikitso chimene ingasiwitse Amalawi nchonera kuti ifeyo board yathu inapangidwa, it was professionally instituted, amene tili mene muli ma professionals and timakhulupirira lamulo kuti ligwire ntchito imene imayenera kugwirira. Mkulu womva za madandaulo a anthuwa adalandira dandaulo pa 9 September chaka chatha lofotokozera kuti ndondomeko sizidayende bwino pa nkhani yolemba mkulu wa bungwe la MERA komanso anthu ena ogwira ntchito ku bungweli. Bungwe la Malawi Human Rights Commission ladzudzula ziwawa zimene zikuchitika m'madera ena a dziko lino amene mutachitike chisankho chapadera cha aphungu kumapeto a mwezi uno. Mukalata imene bungweli latulutsa zipolowe za ndale zili ndi kuthekera kochititsa kuti anthu asakaponye voti. Mande Pondani ali ndi ripoti ili. Mukalata imene wasayinira ndi mlembi wamkulu wa bungwe la Malawi Human Rights Commission, bungwe lilati ndilokhumudwa ndi zipolowe zimene zinachitika kudala pakati mboma la Nsanje pakati pa otsatira chipani cha Malawi Congress komanso Democratic Progressive DPP mu nthawi yokopa anthu. Komishoni iyi yati zipolowe ndizosavomerezeka kwina kulikonse pa chisankho, ponena kuti zili ndi kuthekera kosokoneza chisankho komanso kupangitsa anthu ena oyenera kuti asakaponye nawo voti.
kotero bungwe lomwe HRC lapempha ndale kuti azichita misonkhano yokopa anthu potengera mfundo komanso kuti azilolerana ndiponso apempha polisi kuti akhale ochilimika pofuna kuthetsa kusamvana komanso zipolowe zimene zikudza kamba kakusiyana maganizo pa ndale zinthu zisanafike povuta. Ndipo mukalatayi a Osman atinso bungwe la MHRC ndilokhumudwa kamba kuti zipani za ndale zikulephera kutsatira ndondomeko zopewera matenda a COVID-19 pa misonkhano yokopa anthu. Ndipo bungwe la MHRC lati pamene zipani zikupitirira kupanga misonkhano ya anthu ambiri kopandanso zipangizo zozitetezera zili ndi kuthekera kochulutsanso chiwerengero cha anthu amene akupezeka ndi matenda a COVID-19 mdziko muno. Kotero achenjeza zipani za ndale kuti zisayike miyoyo ya Malawi pa chiopsezo pamene chiwerengero cha anthu opezeka ndi COVID-19 chiyamba kutsika. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lichititsa chisankho chapadera madera 7 a phungu komanso maoda awiri pa 30 Machi chaka chino kutsatira imfa za amene amayimirira anthu m'maderawo komanso zigamulo za kumabwalo a milandu. Wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission Justice Chifundo Kachale wati bungweli silikwanitsa kugawanso madera aphungu kamba kakuti boma silinawapatse ndalama zogwirira ntchitoyi. Akachale ayankhula izi pamene amatsekulira maphunziro a anthu ogwira ntchito ku bungweli mu mzinda wa Lilongwe pokonzekera chisankho chachibwereza chimene chichitike pa 30 mwezi uno. Iwo akufotokoza. Ntchito imeneyi ili pali zinthu zingapo. Choyamba program yathu imayenera kuyamba ntchito imeneyi pa 1 March koma patabwera nkhani ya by election pa 30 March chifukwa cha ntchito yokuti ifeyo suti tilipo anthu ambiri oti ena angamapanga ntchito ina upanga ntchito ina tenano ntchito imeneyi imekaye dongosolo lathu ndokuti iyamba tikamafika pakati pa mwezi wa April chifukwa pofika nthawi imeneyo tikhatamaliza ma report onse okuzana by elections ndio ma process onse okuzana by election pa 30 March tathana nawo. Mu budget ya 2020-2021 boma natipasa ndalama zokwana $500 million kuti tigwire ntchito imeneyi. Koma budget yopita ku 2021-2022 boma sinayiko ndalama iliyonse. Actually aboma adula budget yathu ndi ndalama zoposa 40%. Tanda zoti even line imeneyi yama boundary delimitation sanayiko wantambala. Ndiye kuti kutanthauza kuti ifeyo ngati Malawi Electoral Commission si udindo wathu kupanga fund ma activities athu. Udindo wa boma. Ife tingatupanga develop program tufuna tipange zakuti koma ngati boma ma priorities zake anga ndicho chuma ali nacho sanga tipatse ndalama yokwanira ndiye kuti paka zinthu zina zomwe timafuna kuchita zosanga kwaneza. Mkulu wa bungwe la MEC Chifundo Kachale. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Joyce Banda wayamikira mtsogoleri wa dziko la Nigeria Muhammadu Buhari ndi anthu a mdzikolo pa zakusankhidwa kwa Ngozi Okonjo-Iweala ngati mayi oyamba kukhala pa udindo wa Director General wa bungwe la World Trade Organization. Tindi zambiri pa nkhani mu ripoti ili limene akuwerenga ndi Thomas Kachere. Abanda anena izi pamwambo wokumbukira tsiku la mayi World International Women's Day mchingerezi. Buhari komanso Abanda anakhala nawo pamwambowu. Nduna yoona amayi mdziko la Nigeria Adami Pauline Talen anakonza mwambowu pofuna kulimbikitsa ntchito yolimbikitsa amayi maudindo osiyanasiyana mdzikolo. Talen ati mwambowu unalinso ofuna kuthokoza President Buhari pa ntchito yotamandika yothandiza amayi mdziko la Nigeria komanso kumupempha mtsogoleriyu kuti akhale pambuyo pa ganizo lothandiza kukweza chiwerengero cha amayi mnyumba ya malamulo. Abanda omwe anayitanidwa ngati mlendo olemekezeka analankhula pa mwambowu ndipo anapempha mabungwe osiyanasiyana mdzikolo kuti apeze njira zoonetsetsa kuti mdzikolo muli ndondomeko zoyenera zomwe zingathandize kulimbikitsa amayi kutenga maudindo osiyanasiyana. Abanda anathokozanso achinyamata mdziko la Nigeria amayi ndi abambo omwe akhala kulimbikitsa ntchito yotukula amayi mdzikolo. Pakadali pano dziko la Nigeria lili pa namba 185 kwa mayiko 190 pa dziko lapansi omwe chiwerengero chake cha amayi ndi chokwera mnyumba ya malamulo. Abanda ati zokambirana zokhudza kusintha malamulo komwe kukuchitika mdzikolo kuthandiza kuti amayi ambiri atenge gawo maudindo osiyanasiyana pandale. Nduna yoona za ntchito Ken Kandodo yapempha mabungwe monga la Institute for Chartered Accountants in Malawi ICAM kuti aganize mwakuya pamene angathandizirepo potukula chuma cha dziko lino. Ndunayi yanena izi pamene imatsekulira nyumba ya bungweli mu mzinda wa Blantyre.
malingana ndi ndunayi mabungwe monga ICAM adagwira ntchito limodzi ndi boma dziko lino litha kutukuka mwansanga. Tili ndi zambiri mu ripoti ili kuchokera kwa Justin Mkwewu. Akandodo anayamikira bungwe la ICAM kamba ka nyumba yomwe amangayi ponena kuti kupatula kukhala maofesi awo yakongolesa mzinda wa Blantyre. Iwo anaonjezera kuti kutukuka pachuma kumafunika kugwirana manja osati kungodikira boma lokha. Kenako anapempha bungweli kuti liwonenso mmene lingathandizire kutukula dziko lino pachuma komanso kuchita zinthu mwadongosolo. Aikenzeru kwambiri ku zina zimene zikuchitika mdziko muno osati zongokhudza mamembala awo. Mwachitsanzo iwo ene kugwira ntchito ndi boma akhale ndi chidwi kuti boma kunkhani za maaccountant kubomako zoyenda bwanji, kodi maripoti amene amapangidwa kandi kwa ma DC koma kumene kodi maripotiwo amene awapanga maripotiwo anthu oti ali ndi zothekera kupanga maripoti ngati maaccountant. Ngati akuona kuti pali kufoka kwina kwake ngati bungwe ICAM akhale ndi chidwi chothandiza boma kupanga improve. Mtsogoleri wa ICAM Afilesi Kachingwe anati bungweli lamva zomwe apempha ndunawa. Iwo anaonjezera kuti pofuna kuthandiza boma kutukula dziko lino ali ndi malingaliro oyambisa kampani yotchedwa ICAM Properties. Tikuyenera kumalizitsa project yathu monga nanena kuti tapanga phase imodzi kwatsala phase yachiwiri ndi yachitatu nde mafezi amenewo akufunika ndrama ndi ndrama zimenezo tiona kuti mwina titakhala ndi limited company imeneyo ikhale ndi ntchito yobweretsa ndrama zoti timangire mafezi awiri atsalawo. Wapampando wa komiti ya ntchito yomanga nyumbayi Ahilda Singo anati kumalizitsa kwa nyumbayi kwaonesa kuti bungweli lili ndi tsogolo. Ichi ndi chinthu chachikulu kwambiri makamaka kwa maaccountant onse malayi muno andi ngakhale ndikhoza kuti maaccountant onse pa dziko lonse lapansi because ntchito yathu mmene madziwira si timatha kugwira ntchito kulikonse koma chofunikira kwambiri pa tsiku la lero ndiloti kuthokoza amene analota maloto oti tsiku lina tikufuna kuti Malawi kwathu kuno ma-accountants azakhale ndi nyumba yawo. Nyumbayi yamangidwa ndi ndalama yokwana 1.1 billion kwacha yochokera kwa mamembala a bungweli. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhani pomwepo. Body lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Chafuta nchani? Akazanga alipo chiopsezo. Ali kuti? Kuchiparako. Ndikuyenera ndifike kunsanga. Chakuchitikira ndi chani? Ali ndi malungo? Ayi, nzopya. Nde nchani nanga? Chani? Akukabaisa Jackson olelera. Enake anandiuza kuti zinthu zimene chazi sizabwino iya. Anakunamizani. Njira zolelera nzosaopsa nkomwe. Zona. Ehetu. Inde. Akazanga anagwiritsa ntchito Jackson olelera kwa chaka. Tisanapange chiganizo chokhala ni mwana wathu woyamba. Ndipo taonani pano momwe tilili athanzi. Kutere kuwa akazanga upanga zolondola? Inde. Aba ndemwe ndi masula. Musamvere mabodza ndi nkhamba kamwa zokhudza njira zolelera. Pitani ku chipatala chomwe muli nacho pafupi kuti mukamve zoona.
MPL hair oil for my hair. MPL hair oil for my hair. I like how your hair glows. Teeth took a while and nobody close. Soft and healthy, your hair got game. I see the magic. It's MPL hair oil. It's MPL hair oil. MPL hair oil enhances your hair growth, keeping it strong and healthy. Get yours today in all leading stores across the country. takulandirani kupitirira ndi nkhani zathu madzulo ano. Bungwe la Southern Region Water Board lapempha phungu kuti alilole kubwereka ndalama zokwana 26 billion kwacha ku banki ya European Investment kuti likonzere makina opopera madzi ku Liwonde. Ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la Duncan Chimbamba wati ndalamayi igwira ntchito yochulukitsa mlingo wa madzi amene limapereka kwa anthu okhala ku Liwonde komanso mboma la Balaka. Matthews Kasanda ali ndi zambiri. Malingana ndi Chimbamba, bungweli likulephera kupereka madzi okwanira ku Liwonde komanso ku Balaka kamba kuti zipangizo zomwe zikugwiritsidwa ntchito popereka madzi m'maderawa nzakalekale ndipo zinapangidwa kuti zidzasiya kugwira ntchito yake mu chaka cha 2015. Iwo amayankhula izi lachinayi mu mzinda wa Lilongwe pomwe anakumana ndi aphungu popempha kuti akavomereze bilu yopempha ngongoleyi ikakalowa mu nyumba ya malamulo. Madongosolo wathu ndi akuti tikapanga zonsezi titha kukhala ndi madzi abwino mukukwanira kwa aliyense mpaka na chaka cha 2015. Wachiwiri wa mpando wa komiti yoona za ndondomeko ya zachuma ku nyumba ya malamulo a Julius Mwase anati iwo ndi okhutira ndi mapulani a bungweli. Ndipo nayenso wa mpando wa komiti yoona za chilengedwe ndi kusintha kwa nyengo Awirani Chilenga anati nawonso ndi okondwa ndi ndondomeko yomwe bungwe la Southern Region Water Board labweretsa. Kuyambira 2014 kufikira pano takhala tikuvomereza mabhilo amazi ochokera ku madera ena monga Northern Region Water Board, Lilongwe Water Board ndi Blantyre Water Board. Anzathu a Central Region Water Board ndi a Southern Region Water Board sankabweresa mabhilo ngati amenewo. Ndiye ulendo uno kuti a Southern Region Water Board abweresa ichinthu chosangalatsa kwambiri kuti anzathu akumwera nawonso monga ku Liwonde, ku Balaka, ku Mangochi ndi ku Zomba akhale ndi madzi abwino. Malingana ndi bungwe la Southern Region Water Board, zipangizo zomwe zikugwiritsidwa ntchito popereka madzi ku Liwonde komanso mbali ina ya boma la Balaka zikulephera kufikira anthu okwana 35,000 omwe amayenera kufikidwa ndi madzi. Akuluakulu ku khonsolo ya Nzuzu ati chiwerengero cha anthu amene akutenga kachirombo ka HIV chikanali pa anthu 10 mwa anthu 100 aliwonse kuyambira chaka chatha. Wapampando wa komiti yoyendetsa zinthu zosiyanasiyana zokhuza matenda a AIDS ku khonsoloyi a Evans Katsirizika Mwale anena izi pamwambo umene khonsolo ya Nzuzu inakonza wakumbukira anthu amene anamwalira ndi matendawa. Sam Kalimira ali ndi zambiri. Malingana ndi Amwale tsikuli anthu amalingalira za muliri wa AIDS komanso kuwunikira kufunika kopewa kachirombo ka HIV, kusamalira komanso kupereka thandizo kwa anthu omwe ali ndi kachiromboka. Komano Amwale anena kuti ntchito yophunzitsa anthu zakupewa kachirombo ka HIV wakhala wovuta kamba ka muliri wa COVID-19. Muliso nkhani ya COVID-19 imene pakali pano yadzetsa kwambiri chisokonezo cha ntchito zonse zimene timagwira malingana ndi za HIV and AIDS, popeza kuti china chilichonse pakali panopo chayang'ana kuti tione kuti COVID-19 tingatani naye chifukwa wadzidzimutsa kwambiri mabweredwe ake. Ndino ndi pempho limene tikupereka panopo ndikomanso kukumbutsana kuti wina aliyense atengebe udindo wake pofuna kudziteteza ku nkhani ya HIV and AIDS, popeza kuti ndimene imaphwasula chitetezo chino cha thupi kuti COVID-19 apezeponso mwayi wowononga mwachangu moyo wathu. Mfumu ya mu mzinda wa Nzuzu akansala Brian Kondwani Nyasulu anati khonsolo ya Nzuzu iyamba ntchito yofikira anthu omwe ali pa chiopsezo chotenga kachirombo ka HIV makamaka achinyamata. Imeneyo ndi
ikonomi ndi ya ndalama. Anthu malingana ndi zochitika anthu akumafuna ndalama, komanso magrupu ngati amenewo nawonso tikachitanso target kwambiri kuti tisamayiwale iya chifukwa tikayiwala ndiye kuti basi ntchito zathu nazonso taziyiwala. anthu omwe anayankhula kumwambowu anatsindika zakufunika kogwirizana polimbana ndi kufala kwa HIV komanso muliri wa COVID. Pa dziko lonse anthu okwana 35.4 miliyoni anamwalira kamba ka matenda a AIDS, ndipo mdziko muno anthu pafupi 1 miliyoni ali ndi kachilombo ka HIV. pozindikira kuti chilengedwe chimabwezeretsa nyengo yabwino, bungwe lotola misonkho la Malawi Revenue Authority kumalire a dziko lino abiriwiri mboma la Nchewu ladzala mbande za mitengo zokwana 600 pa sukulu ya Kadzakalowa CTSS mbomali. Bungweli laperekanso mchiko wa ndalama zokwana 3.5 million kwacha kumudzi wa Kambebe mfumu yakulu Njolomole mbomali. Lauren Mpasa anali nawo komweko ndipo walemba ripoti ili limene akuwerenga ndi Elvis Howahowa. mlendo olemekezeka pa mwambowu yemwe ndi wachiwiri kwa commissioner oona za customs and excise ka MRA ya Frederick Mpeusa anati mgwirizano odzala mitengo ndi njira imodzi yogwira ntchito ndi anthu pothandizira kubwezeretsa chilengedwe. Polankhula pa mwambo opereka mijigo kwa anthu a m'mudzi mwa Kambembe, mkulu oona za malonda komanso kulumikizana ku MRA Awiwa Machalulu anati boda ya biriwiri imalandira anthu okhala m'midzi yozungulira bodayi pa nkhani zodziwitsa MRA za anthu amene amathawa kulipira misonkho podutsa njira zina zachidule. Ifeyo monga ngati ya Malawi Revenue Authority timazindikira kuti ifeyo kuti timakhalaso ndi anthu malo siyana ndifeyo tinganoti timakhala mu community nde tinaona kuti ndichoyenekera kuti monga mmene timakhalira ndi anthu mu community tinafenso tipite tikagwire ntchito zosiyana monga kuzala mitengo monga mmene mtsogoleri wathu wa dziko lino anapangira launch mu December. Nde nafenso tabwera kuti tigwire mbali yathu ndi tazala mitengo ya kunoko Kadzakalowa CDC Day Secondary School mitengo yokwana 600 ndipo sitinasiyire pompo pozindikira kuti kunoko somene amakhalira amafana ali ndi zina zimene amazisowa china chimene anatipempha nchodiso amafunanso kuti madzi kuti apeze amayenda mtali nde ifeyo tinaona kuti tichitepo chotheka kuti azipeza madzi mosavuta monga maziwa madzi ndi moyo iti ndiye ifeyo takumba chisime patipo njigo ndi njigo menewo lero tipange handover tapasa ndithu njigo menewo tinakumba ndi ndalama zokwana 3.6 million kupereka kwa community meneyi yakunoko yapabiliwiri. Ayufe Tembo amene amakhala m'mudzi mwa Kambembe polandira mijigoyi anati iwo ndokondwa tsopano popeza bungweli labweretsera madzi pafupi. Ife timavutika kwambiri popeza madzi timawoloka nsewu kumapita ku boda uko mwana wina akuwoloka kupita kusewu ku madzi amene adachita ngozi ndi galimoto pamene akuwoloka nsewu kuchokera ku madzi. Blessing Sikadewa yemwe ndi ophunzira wa form 4 pa Kadzakalowa CTSS anatsindika kufunika kwa mitengo imene bungwe la MRA yadzala pa sukuluyi ndipo alonjeza kuti sukulu yawo idzipereka pa ntchito yosamalira mitengoyi kuti ikule motetezeka. Mitengo imene tisamala bwino sitipanga zinthu zoti MRA zakhumude kapena oyang'anira kuti akazabwera zakhumude tisamala bwinobwino season efula ikatha tiyesetsa kumasila ndi madzi mpaka na izakwera mitengo yonse. Pokhazikitsa nyengo yodzala mitengo chaka cha 2020-2021 mwezi wa Disemba chaka chatha, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anapempha mabungwe, midzi, masukulu komanso anthu mdziko muno kuti adzale mitengo pofuna kubwezeretsa chilengedwe ndi kukonzanso nyengo imene yasokonekera kamba kakudulidwa kwa mitengo mosasamala. Nkhani zathu pakatali pano ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Ofesi ya Ombudsman yapeza apita mutharika olakwa posankha Collins Magalasi kukhala mkulu wa bungwe la Mera. MHRC yadzudzula mchitidwe wa ziwawa pokonzekera chisankho cha aphungu. Mu nkhani zina mabungwe awapempha kuti athandize kutukula chuma cha dziko lino. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Ndiwapatsirani nkhani izi ndine Eric Nsikiti. Madzulo opambana.
Madzulo abwino ndine Nsikiti ndi mmene nyengo ikhalire usiku uno ndi mawa. Kufunda pang'ono ndipo kugwa mvula ya mabingu usiku uno ndi mawa. Mamasana kudzagwa mvula ya mabingu m'madera ambiri makamaka m'madera a nzigawo zakumwera ndi pakati, mmene kutenthere ndi kuzizirira kwa mgabu madigiri apakati pa 25 ndi 36. Mu mzinda wa Blantyre madigiri apakati pa 20 ndi 28. Mu mzinda wa Lilongwe madigiri osachepera 19 komanso pa 29. Mboma la Mangochi madigiri apakati pa 23 ndi 33. Mu mzinda wa Nzuzu madigiri apakati pa 17 ndi 28. Mphepo ikumba kuchokera kumvuma koma idzomba mwamphamvu m'madera omwe mugwe mvula ya mabingu. Mkucha mvula idzapitirira kugwa m'madera ambiri. Tsopano tikupasira nthawi yotuluka komanso kulowa kwa dzuwa m'madera ena mdziko muno. Mu mzinda wa Nzuzu dzuwa lidzatuluka 12 minutes to 6 ndipo lidzalowa 3 minutes to 6. Mu mzinda wa Lilongwe dzuwa lidzatuluka 11 minutes to 6 ndipo lidzalowa a minute to 6. Pomaliza mu mzinda wa Blantyre dzuwa lidzatuluka 18 minutes to 6 ndipo lidzalowa 4 minutes to 6. Ndine Nsikiti, madzulo opambana. Kuwina double. Ikani ndalama yoyambira 50,000 kwa